numero 3, Alvise Magli. Con el numero 6, Stefano Mosca. Con el numero 7, Luca Do. E per il Conegliano ha segnato il numero 11, Gusti Gennaro Guanello. Dai, ragazzi, dai! Dai, dai, dai. Vai, vai! Dai! Mamma mia! Dai, dai, dai! Dai! Vai, Dusty! Vai, Dusty! Dai, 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 dai! E per il Conegliano ha segnato Luca Urbanetto.